We live, we learn, and we grow together. Welcome back to Gen Z Talk Timor-Leste, Perspetiva 5.0. Alright, Ella, you know what? Statistically speaking, hatete katak foin-sa'e ho idade 35 mai kraik ne'e konsiste mais do que 60% husi totál populasaun Timor-Leste nian. Ok, maibé depois de ita halo konsulta ho Gen Z Talk nia audiénsia, no haree relatóriu sira ne'ebé maka ita iha, foin-sa'e nia partisipasaun iha polítika menus tebes. No fatór barak-barak maka halo ida-ne'e akontese, Ella. No hanesan foin-sa'e sira menus esperiénsia iha polítika, asesu ne'ebé maka limitadu tebes ba espasu foti desizaun nian. No partidu polítiku sira mós sei domina hela ho líder senior sira. Entaun, ho ida-ne'e, perspetiva ohin loron nian úniku uitoan, ita konvida ona foin-sa'e na'in hitu, hamutuk ho ita iha ne'e, sira husi background oin-oin, ne'ebé maka iha esperiénsia natoon ona, hodi ko'alia uitoan kona-ba youth in politics ou foin-sa'e iha polítika. Entaun, ho maneira oinsá, Ella? Ok, ita iha statement ou deklarasaun ne'ebé mak ita prepara ona. Ita sei fó deklarasaun ida-ida ba partisipante sira. Se karik sira aseita, sira sei hit mikrofone azúl ida-ne'e. Se karik sira la aseita, sira sei hit mikrofone kór laranja. I depois sira sei fó sira-nia razaun, bazeia ba sira-nia esperiénsia, sira-nia observasaun, no sira-nia istória rasik. Right, so are we ready? Yes, let's go! Let's go. Statement primeiru. Ha'u-nia lian bele muda desizaun polítika. Di'ak, ha'u-nia naran Novelino. Relasiona ho pergunta ne'e, joven nia lian bele influensia desizaun ka lae? Ha'u hakarak arranka uluk ho argumentu konkorda hanesan tuirmai. Primeiru, estatistikamente, joven okupa 73, 74%, tuir dadus husi UNICEF, deskulpa, UNDP nian. Por volta husi 74 ne'e, maioria husi juventude, konta husi totál populasaun. Entaun, iha kompozisaun governu dasia, ha'u hakarak atu dehan katak iha 47 pessoas, membru governu, inklui ho Señór Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão. Se husi aspetu joven nia lian bele influensia desizaun ka lae, ha'u konkorda katak sin. Razaun, kuaze 50% maioria estrutura iha governasaun dasia ne'e okupa husi juventude, juventude sira. Maibé atu dehan katak distinse buat rua, klasifika termu juventude no foin-sa'e. Primeiru, foin-sa'e ida ne'ebé mak ha'u haree hanesan jerasaun depois de avó sira. Hanesan ita-nia maun Assanami sira, ita-nia maun sira rezisténsia, joven rezisténsia sira. Karik klasifika tuir polítika juventude nasionál, ok, 35 ou 18 to'o 35, 35 tun mai. Entaun, ne'e faktu ida. Joven nia lian komesa iha ona nivel ida desizaun meza redonda. Ne'e primeiru. Segundu, ha'u mós hakarak atu fó observasaun de'it, i aproveita fó mós informasaun ba públiku katak iha governasaun ida atualmente, kuaze institutu públiku no empreza públiku sira ne'e okupa husi maioria joven foin-sa'e de'it. Ha'u la iha dadus iha governasaun anteriór, mas depende, kolega sira, sira bele fundamenta. Mas iha governasaun ida agora, maioria ne'e joven okupa, no joven nia lian iha desizaun públiku sira ba interese povu nian. Ne'e segundu. Terseiru, ida tan, joven nia lian bele influensia desizaun ka lae? Liuliu ba kolega sira Gen Z. Gen Z nia lian muda ka lae? Husi totál dadus 400 pessoas ne'ebé maka foin daudaun sai kandidatu ba kadetes PNTL, iha totál dadus ida, totál 10.597 pasa, maibé nesesáriu ne'ebé mak atu admitidu ne'e, ba tuir prosesu teste saúde ne'e, 40, deskulpa, 400, 400. Entaun, ho hirak ne'e iha reajen husi kolega sira, alin sira Gen Z, maun-alin sira Gen Z, no iha momentu ne'ebá sai lisaun ida ba ita tenke brani rekoñese katak Gen Z nia influénsia ne'e boot iha ninia lian. Tanba saida? Kuandu Gen Z hahú reorganiza sira-ninia an, sira hamriik iha fileira ida, sira halo kontesta ho forsa populár, i governu ida-ne'e rona, governu ida-ne'e tau prioridade ba sira-nia lamentasaun, sira-nia aspirasaun, hodi muda desizaun, no desizaun refere muda iha Konsellu Ministru. Hai, ha'u Eva, no ha'u konkorda ho statement ida-ne'e. joven nia lian bele muda iha foti desizaun polítika, la'ós hanesan joven nia partisipasaun de'it, maibé joven ne'ebé maka bele duni fó sira-nia hanoin, no fó problema sosiál ne'ebé maka juventude sira hasoru iha desizaun polítika nian. Ida-ne'e la'ós ita sura de'it ba iha partisipasaun, númeru hira mak juventude sira servisu ba, maibé oinsá maka juventude sira-nia lian sira-ne'e akumula hamutuk iha desizaun polítika hodi halo ba iha programa polítika nian. Ne'ebé mak ikus mai bele hanesan iha governu, bele ba iha wainhira partidu ne'e rasik ba ukun iha governu, bele implementa fila fali programa ne'ebé maka joven sira hasoru. Tanba ita hatene hanesan ohin ita-nia kolega sira mensiona ona, juventude maka populasaun másimu iha Timor-Leste, ho númeru ne'ebé mak aas. Entaun, problema sosiál sira mak joven sira hato'o katak ne'e loos duni. Ho era ida agora, juventude nia lian importante loos iha partidu polítika sira. Hanesan iha esperiénsia, iha partidu barak ne'ebé mak ha'u hatene rona tebes joven nia lian, maibé ezemplu iha partidu sira ne'ebé maka iha duni kuadrus ba joven sira-nian. Entaun, iha ne'ebé mak estrutura joven sira ne'ebé mak meti, husi kedas baze to'o iha nasionál. Entaun, husi ne'ebá ita bele hatene katak, identifika katak joven sira-nia problema ne'e reál duni, no joven sira-nia lian ne'e rona duni iha desizaun polítika nian hodi ba iha ukun nian. Mak ne'e, obrigada. Hai, ha'u Tail, ha'u konkorda ho statement ida-ne'e tanba ita hotu hatene katak iha nasaun direitu demokrátiku, ema hotu iha direitu atu espresa sira-nia ideia, ema hotu iha direitu atu asesu saida de'it maka iha sira-nia nasaun rasik sein atu hetan presaun ou limitasaun husi ema seluk. Mas na realidade ita hotu hatene katak joven sira dala barak liu menus loos hetan oportunidade atu partisipa ou atu envolve sira-nia an iha prosesu foti desizaun sira. Maske nune'e, ha'u hanesan joven no ha'u fiar katak ha'u mós observa ha'u-nia joven sira seluk, ami nafatin halo meius oioin hodi nafatin kontribui hodi muda desizaun polítika. Ne'e mak liuhusi saida? Ne'e maka, em primeiru maka ha'u observa joven barak maka halo advokasia diretamente. I depois balun halo advokasia iha média. I depois ita hotu akompaña katak iha tinan kotuk, Sokli, Gen Z barak maka tun ba iha estrada, hodi halo manifestasaun, hodi muda desizaun polítika ne'ebé maka Parlamentu Nasionál halo. So, ida-ne'e maka saida mak ha'u hakarak hatete iha statement ida-ne'e maka, ita joven nia lian forte atu muda desizaun polítika. Só ke ita mak seidauk hetan oportunidade no espasu ida ne'ebé adekuadu mai ita atu hato'o ita-nia lian iha prosesu foti desizaun sira. Di'ak, ha'u Vivante. Di'ak, ha'u konkorda ho statement primeiru ne'ebé ke iha, kona-ba ha'u-nia lian bele muda desizaun polítika ka lae. Ke iha país demokrátiku sira, joven, liuliu joven nia lian nu'udar forsa ida ne'ebé ita labele ignora, maibé forsa ida ne'ebé bele akumula ideia hotu-hotu mai husi povu hotu-hotu. Komu em sosiedade tomak. Ita iha Timor, ema ne'ebé ho idade konsidera joven, ninia númeru ne'e boot la halimar. I ninia númeru boot liu mós konsentra iha kapitál nasaun ne'e, Dili, liuliu Dili. Tanba ne'e, papél joven nian ne'ebé ke liuliu iha ita-nia konstrusaun Estadu, ne'e importante tebes atu nune'e joven sai nafatin ajente ida ne'ebé bele hatene no bele koñese liuliu polítika Estadu nian. La presiza atu la identifika ka la sai, la ko'alia ba partidu A, B, maibé liuliu ba polítika públika Estadu nian ne'ebé ke aban-bainrua ita bele sai vizaun ida ba ita-nia nasaun. Tanba ne'e, joven ninia partisipasaun liuliu la presiza dehan tenke partisipa ativa ou inklina ativa, maibé iha ninia partisipasaun iha vida nasaun nian, iha desizaun polítika sira hotu, presiza tenke tau atensaun duni no investe duni. Halo, ha'u Tania. Em primeiru, ha'u konkorda ho statement ida-ne'e. No ninia razaun maka, hanesan foin-sa'e ida, na realidade ita haree katak ho forsa ne'ebé maka foin-sa'e barak iha, no ho sira-nia kapasidade ne'ebé mak sira iha, ita bele dehan sira-nia lian ne'e bele influensia desizaun públiku. No wainhira ita ko'alia kona-ba desizaun públiku, ne'e ita bele dehan bele mós desizaun ne'ebé boot no desizaun ne'ebé ki'ik. No hanesan ohin balun aprezenta ona katak ezemplu ida husi ida-ne'e maka manifestasaun ne'ebé maka joven sira halo. No ida-ne'e konsege influensia desizaun públiku. Maibé iha sorin seluk, ha'u mós hakarak atu hato'o hanesan joven tuir ha'u-nia perspetiva. Iha mós foin-sa'e barak ne'ebé maka envolve iha organizasaun, grupu voluntáriu sira ne'ebé maka halo advokasia. Halo advokasia ba isu sosiál sira. La'ós de'it iha média, maibé sira mós konsege halo advokasia barak liuhusi média, hanesan campaign, no seluk-seluk tan kona-ba isu sosiál. No rezultadu husi advokasia sira-ne'e maka la'ós hotu-hotu, maibé iha rezultadu balun ne'ebé maka influénsia polítika sira hodi bele dezeña sira-nia polítika públika. No iha ne'e ha'u hakarak fó ezemplu konkretu ida maka iha programa do governu ida ne'ebé maka envolve foin-sa'e sira husi 12 to'o 16. No ida-ne'e hanaran Parlamentu Foin-sa'e nian. No iha programa do governu ida-ne'e foin-sa'e sira bá halo peskiza, elabora dadus, bá direta hodi haree no peskiza problema sira ne'ebé maka joven sira hasoru. No depois de halo tiha peskiza, elabora tiha dadus sira-ne'e, sira halo diskusaun iha plenária, depois de ida-ne'e iha mós rekomendasaun sira ne'ebé maka sira hato'o ba ministériu sira. No atu dehan de'it katak la'ós rekomendasaun hotu-hotu, maibé iha rekomendasaun balun ne'ebé governu konsidera. Sin, ha'u la konkorda tanba hanesan ne'e. Iha statement ka mosaun ne'e hatete katak ha'u-nia lian bele muda desizaun polítika ka lae. Se ita haree ba ha'u, ne'e hanesan ita-nia interpretasaun literál karik ne'e singulár. Signifika ha'u mesak. Kolega sira ne'ebé mak ohin konkorda ne'e, nia opiniaun ne'e halai liu ba la'ós ha'u, maibé foin-sa'e. Se ezemplu, statement ohin ne'e mak dehan foin-sa'e nia opiniaun bele muda desizaun polítika, ne'e ha'u konkorda. Maibé ida-ne'e kona-ba ha'u. Primeiru, ne'e ha'u-nia interpretasaun literál. Depois segundu, husi tuir ha'u-nia hanoin, seidauk iha plataforma ka kanál ne'ebé mak bele amplifika ha'u nu'udar indivíduu ida nia lian atu fó influénsia ba desizaun polítika. Ha'u foti ezemplu ida, karik kolega sira nonton programa ida iha Netflix, ne'ebé nia títulu Mens Rea. Nia ne'e deliver ka lori husi kómika ida naran Panji. So, se ita dehan plataforma ne'ebé ohin ha'u refere ne'e, ha'u-nia hanoin hanesan ne'e. Nia iha espasu, iha ne'ebé nia individualmente bele hato'o nia preokupasaun kona-ba asuntu polítika sira ne'ebé mak nasaun ida hasoru. Se ida-ne'e iha Timor iha, ne'e mak ha'u foin bele dehan katak, oke, ha'u aseita katak, bo, ha'u-nia lian rasik bele fó impaktu, pelumenus iha ona plataforma atu amplifika. Kona-ba desizaun polítika ne'e, ne'e depende fali ba líder sira. Ha'u hanoin hanesan. Ha'u karik imi konkorda signifika ha'u konkorda ho terminolojia ne'e, mas ha'u konkorda ho kondisaun ida ha'u pesimista. Ne'e buat rua ida ke la hanesan. Ha'u konkorda tanba horisehik horibain ne'e juventude maka forsa ba transformasaun. Ne'e ita-nia rai. Ita-nia líder sira agora ne'e uluk sira hahú ho 20 e tal anos sira ukun ona rai ne'e. Sira sai, sira ukun kaer pasta ministériu ida, sira harii estadu ida, sira harii partidu, sira harii movimentu, sira hamosu konseitu libertasaun, sira inventa koñesimentu, sira esperimenta buat oioin. Entaun atu dehan katak juventude ne'e, sin, juventude nia lian ne'e, kuandu tau hamutuk, kuandu ida de'it labele. Hamutuk ita bele. Kuandu hanesan obriga mesak de'it ne'e, ne'e labele. Entaun hamutuk ita bele. Ne'ebé, ha'u otimista mak hanesan ne'e. Atu dehan katak horisehik horibain ne'e, juventude mak sai forsa ajente ba transformasaun. Mas iha situasaun agora, tanba ha'u temi pesimista to. Situasaun agora, ha'u-nia observasaun katak juventude agora ne'e, iha lian barak, maibé esporádiku tiha. Iha lian barak, mas fragmentadu tiha. Iha lian barak, maibé namkari lemorai tiha. Entaun, i depois juventude sai de'it instrumentu. Barak liu. Entaun agora ne'e saida mak akontese, agora ita-nia ukun agora ne'e, ha'u ne'e ha'u pesimista tanba ita-nia ukun agora ne'e ema bolu la'ós demokrasia. Gerontokrasia. Democracia dos katuas. Entaun joven la iha lian. Agora iha partidu hira ne'e mak joven mak ukun, iha partidu sira. Iha estadu ne'e sé mak ukun, la'ós katuas ferik, entaun sé. Entaun joven nia lian ne'e sai superfisiál, la muda desizaun polítika ida. Entaun nia iha ruang lingkup ki'ikoan ida de'it, por ezemplu, pensaun vitalísia. Pensaun vitalísia la buat ki'ikoan ida dentro de sistema korrupsaun boot iha rai ne'e. Entaun, oinsá mak juventude bele hanoin para hakur sai husi pensaun vitalísia, hanoin kombate korrupsaun, kombate dezigualdade, kombate kiak, kombate injustisa ne'ebé mak mosu ita-nia rai. Ida-ne'e mak, kuandu ida-ne'e bele lakon, entaun ne'e só joven bele hamutuk mak ita bele. Kuandu la'o mesak-mesak ne'e ita labele. Kona-ba nu'udar koletivu foin-sa'e. Ha'u aseita ho opiniaun ne'ebé maun Nando fó, maun Nando nia perspetiva tanba mezmu ke hanesan ohin maun nia naran ha'u, maun Novelino, eh? Ya, maun Novelino dehan iha porsaun ka númeru foin-sa'e iha instituisaun públiku barak, maibé buat ne'ebé ita hakarak enkoraja iha ne'e mak influénsia ne'ebé signifikativu. Signifika mezmu ke númeru barak, maibé la iha influénsia signifikativu. Entaun, hanesan de'it, hanesan, ha'u hanoin kuaze hanesan ho maun Nando nia liafuan ne'e hanesan buat ida karik checkbox de'it, kompleta de'it espasu ne'e hanesan. Ne'ebé buat ne'ebé ha'u hanoin atu di'ak liu, mezmu ke ita prenxe ona kuota ka ita prenxe ona espasu, maibé importante mós atu enkoraja para foin-sa'e nia partisipasaun ne'e iha signifikadu. Karik sira fó opiniaun, opiniaun ne'e rona duni, no uza ba halo desizaun polítika sira. Ha'u hanoin hanesan. Obrigadu barak. Ne'e diferente ne'e progresu. Dialétika ne'e mak ida-ne'e. Ha'u hanoin simples de'it atu koloka lai interpretasaun husi kada indivíduu ida. Por ezemplu, ha'u-nia maun-alin ne'e, nia interpreta ba asuntu pergunta ida ke define espesialidade númeru 1 ne'e, espesifika númeru 1. Ha'u-nia lian rona ka lae. Mas ha'u hateke tema sentrál ba asuntu diskusaun ohin. Joven. Tanba alvu husi diskute ida agora ne'e atu output. Ita diskute kontribui ba joven. Mas ka lae? No, oke. Ha'u konkorda ho mosu nia hanoin tanba nia koko interpreta ida ke krítiku liu, nia hateke husi termu por termu. Entaun di'ak. Segundu, ida tan maka ohin karik ha'u-nia kolega fundamenta kona-ba mudansa signifikativu sira. Se ita ko'alia kona-ba envolvimentu juventude iha aspetu funsionamentu públiku sira ne'ebé mak ho responsabilidade a nivel instituisoens, se hakarak fó indikadór ne'e barak dala ema. Mas ha'u hanoin tanba hanesan mós ohin imi-nia rejimentu dehan 2 minutu de'it be, ita labele fundamenta ba ida. Se hakarak ita fundamenta ninia progresu husi joven sira envolvimentu ne'e iha setór oioin ne'e barak dala ema. Kala balu diskorda asuntu setór. Mas ha'u hakarak afirma katak iha setór sira seluk-seluk ne'ebé mak joven lidera ba, foti desizaun ba, ne'e iha mudansa signifikativu barak. Maibé tanba tempu ita labele fundamenta. Se infraestrutura, setór telekomunikasaun, ekonomia dijitál, mudansa artifisiál intelijen, ne'e teknolojia informasaun, ne'e barak dala ema. Maibé dadus konkretu ha'u hanoin ne'e iha okaziaun seluk, ita diskute ho tema ne'ebé ke mais espesífiku liu. Mas apresia tebetebes ha'u-nia kolega ne'e, nia hanoin. Hanoin husi ha'u hanesan ne'e. Ida tan mak ne'e, maun Nando ohin nia demo katuas sira. Prontu, ida ke interpretasaun. Statement segundu. Foin-sa'e barak maka la iha interese iha partidu polítika, tanba sira-nia lian menus iha desizaun polítika. Foin-sa'e barak maka la iha interese ba partidu polítika, tanba sira-nia lian menus ba desizaun polítika. Ha'u ne'e konkorda, ha'u konkorda tanba ita-nia rai ne'e kan, só ha'u temi katak ita-nia kultura tradisaun sei forte. Ita-nia lisan ida be maun boot ne'e sei forte, sei hierarkia sei forte, tradisaun ida be, sabe, respeitu ne'e sei forte. Entaun, ita iha xoke ida entre valores liberalizmu ho ita-nia tradisaun. Ida ne'ebé maka garante liberdade be ema hotu hanesan ne'e, ne'e labele akomoda malu ita-nia valór ne'ebé maka sei konservativu ne'e. Entaun buat rua ne'e xoke malu. Juventude sira agora ne'e kan hakarak buat ne'ebé maka livre, buat ne'ebé maka fleksivel, buat ne'ebé maka lalais. Mas tradisaun pasadu ne'e kan lento, neineik, ierarkia, desizaun, burokrasia, buat sira-ne'e hotu. Entaun buat sira-ne'e sei ba asuntu ida. Halo ke ha'u konkorda statement ne'e katak foin-sa'e barak lakohi atu join partidu polítiku sira tanba ida-ne'e. Entaun partidu polítiku tenke ser iha tradisaun antigu, maibé ho nia aproximasaun ne'ebé fleksivel iha tempu atuál. Ajusta demanda do tempo. Liuliu labarik sira agora ne'e kan hotu-hotu hakarak buat fleksivel, lalais. Gen Z sira, beta sira, buat sira-ne'e hotu, sira hakarak buat ne'ebé maka instan, buat hotu-hotu tap-tap ba, hanesan ne'e, buat hotu. Ya, ao mesmo tempo, iha situasaun ida, ha'u atu dehan katak Timor hasoru krize de identidade, krize de orientasaun, krize de valores, krize de vizaun polítiku. Entaun, buat sira-ne'e hotu, ita la fó vizaun ne'ebé maka di'ak ba joven sira haree. Joven sira hateke ba hateke mai, hanesan de'it. Fila A, B, C, hanesan de'it. Entaun, ita tenke ser marka diferensa. Ita tenke ser hatudu ita-nia, ita tenke ser kaer prinsípius. Juventude loloos ne'e tenke ser prinsípiu iha vida, iha ideál moris ne'e. Mas sira la haree partidu polítiku. Maibé ha'u la fó sala partidu polítiku hotu. Ida-ne'e situasaun ne'ebé maka ita enfrenta durante ita-nia prosesu luta ba ukun rasik an, ou konsolidasaun ukun rasik an ne'e. Ita enfrenta situasaun ida-ne'e. Entaun, juventude barak dezorientadu, dezesperadu ho situasaun sira ne'ebé maka ita hasoru ne'e. Entaun, mas solusaun finál, partidu polítiku. Tanba partidu polítiku mak instrumentu ne'ebé másimu liu, superiór liu, atu halo mudansa ba kualkér demanda. Joven, ferik, katuas, labarik, hotu-hotu nia demanda ne'e tenke ser tama ba partidu polítiku, mak bele halo mudansa. Primeiru, se ha'u hakarak koloka buat rua. Eleisaun prezidente, eleisaun parlamentu. Eleisaun prezidente, iha nia reprezentante ne'ebé mak inisia nia an atu ba kandidatu bele independente. Ne'e figura. Mas eleisaun parlamentu 2023, ne'e mandatu konstitusionais, nia tenke ba reprezenta partidu. Ya, partidu. I husi partisipasaun eleisaun iha tinan 2023, 79,28% husi totál populasaun ne'ebé partisipa iha vota. Agora, refleta fila fali ba asuntu ne'ebé ita diskute. Tema sentrál, joven nia partisipasaun, joven nia lian iha partidu polítiku. Iha momentu 2023, dadus hatudu, 62%, kompara husi 79 ne'e, 62 ne'e mais joven. Ne'ebé ke oinsá depozita sira-nia konfiansa liuhusi através partidu polítika ida. Ne'e sentidu katak sá, katak joven iha empatia atu partisipa iha prosesu demokrasia. Sira sente katak sira-nia votu bele muda desizaun. Entaun, rezultadu iha 2023, konkista husi joven barak. Até joven barak nia espetasaun mós atinje, mas depois ita fundamenta. Loos duni, ha'u mós hanesan konkorda ho maun Nando dehan hejemonia ida uluk ita-nia líder sira antigu ne'e, dehan maun botismu loos, ha'u mós rekoñese katak barak mós sei dehan fundadorismu, buat sira-ne'e hotu. Entaun, ita presiza duni haree sasán sira. Tanba ne'e mak engravamentu jerasionais ne'e eziste. Mas atu dehan katak joven nia partisipasaun iha polítika ne'e, ha'u konkorda tanba bazeia ba dadus ne'ebé maka liuhusi sentru, la'ós sentru, Komisaun Nasionál Eleisoens ne'ebé fó sai. Husi dadus sira-ne'e mak sai indikadór katak partisipasaun juventude. Prontu, apenas númeru, mas kolega sira seluk bele argumenta, ita bele diskute tan. Kontinua. Ba fali statement segundu nian, iha ne'e, ita haree statement segundu ne'e iha, ita bele dehan iha sentence ka iha parágrafu rua. Iha primeiru maka iha ne'ebá dehan katak joven sira la iha interese atu join partidu polítiku. I depois the second maka tanba ne'e maka joven sira-nia desizaun menus iha sira-nia, anu sai, sorry. Sira-nia lian menus iha desizaun sira, sorry. Ya, hanesan ne'e. No, ohin ha'u rona maun speaker sira balun i fokus liu ba iha de'it statement primeiru. No ha'u hakarak koloka hotu ha'u-nia razaun ba statement segundu ne'e tanba sá mak ha'u diskorda. Tanba em primeiru, tuir ha'u-nia observasaun hanesan jerasaun Z, la'ós ami jerasaun Z maka la iha interese atu join ba partidu polítiku. Maibé iha fatór balun maka halo, ne'e maka ita ninia state actor sira halo partidu polítiku ne'e, nia konotasi ne'e ba jerasaun sira ne'e hanesan konotasi ne'e negativu fali, ba fali negativu, negativu fali. So, iha saida maka ha'u hakarak hatete iha ne'e, la'ós, sorry, la'ós joven sira maka la iha interese atu join partidu polítiku, maibé oportunidade atu engage, atu envolve, atu halo joven sira partisipa iha desizaun, iha prosesu foti desizaun sira iha partidu polítiku mós menus loos. So, ha'u bele dehan ida-ne'e tanba ita hotu hatene katak joven kuandu inklina an ba iha partidu polítiku, somente sira bá tuir kursu de'it, sira bá sai hanesan, sira bá tuir kursu, sira bá tuir kapasitasaun, maibé sente hanesan menus loos atu engage sira ba iha prosesu atu foti desizaun sira iha partidu polítiku ne'e rasik. No mós ita bele dehan katak joven sira ninia la menus ida. Tanba saida? Hanesan ohin ha'u mensiona antes ne'e, maske sira la join iha partidu polítiku, maibé sira nafatin raan manas ba injustisa ne'e maka sira halo advokasia, advokasia iha média. Ha'u akompaña grupu movimentu balun maka iha 2024, sira halo advokasia direta ho Parlamentu Nasionál, to'o ikus mai Lei de Protesaun ba Labarik no Joven iha Perigu aprova iha Parlamentu Nasionál. Ida-ne'e maka, ida-ne'e susesu ida husi joven. I depois, hanesan ohin mensiona antes, hanesan manifestasaun sira, i depois hanesan rekomendasaun sira ne'ebé maka tuir dadus ne'ebé maka ha'u hetan iha site balun dehan katak membru Parlamentu foin-sa'e nian, iha kada períodu sira tun hodi halo estudu vizita iha suku, iha sira-nia suku, sira-nia aldeia, hodi mai diskute no debate, ikus mai sira halo rekomendasaun no submete ba iha state actor sira nafatin. Ha'u la konkorda ho statement ida-ne'e, maibé ha'u konkorda ho ha'u-nia kolega nia statement. Katak juventude sira interese ba partisipa iha partidu polítiku ne'e aas tebes, maibé espasu mak la iha ba sira. La iha oportunidade ba sira atu fó sira-nia lian. Entaun, hanesan juventude ida, ita tenke identifika didi'ak partidu polítika ida-ne'e fó espasu mai ami atu bele aprende, atu bele lidera, atu bele fó ami-nia opiniaun, no bele mós foti desizaun iha partidu nia rasik. Katak, wainhira partidu ne'e halo programa ba iha kampaña, halo programa bainhira atu ba ukun governu, joven sira-nia hanoin ne'e iha laran. Sura mós ho juventude sira-nia hanoin iha laran. Entaun joven sira, tempu di'ak ona, agora tempu ne'ebé loos tebes ba ita joven sira, atu hola parte iha partidu polítiku ne'ebé mak iha espasu, espesialmente ba juventude sira, hodi rona juventude sira-nia lian, hodi bele foti problema sosiál sira juventude sira hasoru. Juventude hasoru problema sosiál barak tebes tanba hanesan ita ko'alia ona juventude mak iha populasaun maioria husi juventude. Entaun, importante tebes ba ita juventude sira atu hola parte iha partidu polítiku ne'ebé maka iha espasu ba juventude sira. Ha'u diskorda ho statement ne'e, maibé ha'u konkorda ho kolega na'in-rua nia perspetiva, tanba hanesan ne'e. Iha ne'e kan hanesan ohin kolega mensiona, nia sentence ne'e iha rua. Foin-sa'e barak mak la iha interese ba partidu polítika. Maibé antes ita to'o interese ba partidu polítika, se ita ko'alia murni de'it dehan, oh, interese ba asuntu polítika, foin-sa'e barak interese. Tanba bazeia ba definisaun kan polítika ne'e haree ba atividade sira, inisiativa sira iha ne'ebé juventude sira ko'alia kona-ba asuntu ne'ebé mak, asuntu no desizaun ne'ebé mak afeta ba povu ne'e sira. Entaun, bazeia ba nia definisaun, entaun, ema joven hotu-hotu iha interese atu ko'alia kona-ba asuntu polítika. Maibé sira ladún iha interese atu envolve an iha partidu polítika. Agora, se ita haree fali ba nia konsekuénsia ida ohin dehan, tanba ne'e mak sira-nia lian menus, ida-ne'e parte ida, ida-ne'e parte ida. Tanba se ita haree tuir kuantidade, menus ona interese, entaun bele mós iha influénsia ba menus iha desizaun. Maibé parte seluk ida mak iha internamente partidu, líder senior sira seidauk, bele dehan seidauk fó konfiansa 100% ba foin-sa'e sira atu lidera independentemente hodi foti desizaun polítika sira. Ne'e ha'u-nia pontu pertama. Kedua, kada vez ha'u ransu ho kolega sira ne'ebé mak envolve an iha partidu polítika, sira-nia kestaun ne'e mak ne'e, kuandu ita ko'alia kona-ba asuntu polítika, kona-ba asuntu nasaun nian, sira barak liu dehan sira-nia partidu mak di'ak liu, balu mai defende sira-nia partidu. Ida-ne'e normál, maibé buat ne'ebé ha'u hanoin loloos nu'udar foin-sa'e ida tau iha ita-nia hanoin mak loloos ne'e, sebelum ita defende ita-nia partidu, defende uluk ita-nia nasaun. Tanba ne'e mak boot liu. Hierarkiamente nasaun mak boot liu. Ema hotu-hotu iha intensaun di'ak. Kada vez implementasaun ne'e mak sei hanesan nakar uitoan, ita bele dehan hanesan ne'e balu, ne'e. Maibé husi pontu segundu ne'e, buat ne'ebé ha'u hakarak énfaze ne'e mak atu karik di'ak liu partidu polítika sira orienta sira-nia militante foin-sa'e sira atu foku ba rezolve kestaun sosiál duké sura fali dehan, oh, sé mak luta maka'as liu ne'e hanesan. Entaun, se lae hanesan de'it ita beda generasi, ha'u Gen Z, sira senior milenial ka baby boomers, maibé ami-nia mindset hanesan de'it. So, ita hakarak, buat ne'ebé ita hakarak mak iha influénsia signifikativu no lori transformasaun. Maibé se ita-nia mindset hanesan, transformasaun sei la akontese. Di'ak, ha'u konkorda ho statement ida-ne'e. Loos duni, iha realidade ne'ebé ke ita labele nega iha Timor-Leste. Hanesan ohin, dadus ne'ebé ke hatudu, sira partisipa iha polítika tanba de'it mungkin iha keramaian ne'e mak sira bá. Maibé interese ida ne'ebé ke atu bá aprende, oinsá atu aprende kona-ba vida organizasionál ne'e menus la halimar. Ne'e tuir perspetiva nian. I joven barak lakohi interese, la interese iha envolve an iha polítika tanba ita hatene ita-nia ambiente polítika Timor-Leste, ninia desizaun polítika sira la kondiz ho sira-nia paktu sosiál ne'ebé sira halo iha tempu kampaña. Tanba ne'e, joven barak dezanima ho buat ida baibain promesa-promesa sira-ne'e. Entaun, sira la konkorda, sira hili dalan ida ne'ebé independentemente sira dehan di'ak liu, ha'u iha liur de'it, labele envolve partidu A, B, maibé hakarak buka maneira seluk ka, buka fatin seluk, hodi halo ha'u-nia atividade, tuir ha'u-nia abilidade ne'ebé iha. Ou tanba sira barak mak sente hanesan sai de'it eskada ba ema polítiku sira atu bele atinje sira-nia objetivu. Entaun sira sente dezanima ho buat sira-ne'e, ho karakter sira-ne'ebé, karakter sira-ne'e hotu. Entaun sira barak mak hili maioria, la maioria maibé metade husi joven maka hili dalan ida-ne'e. Sira partisipa iha momentu-momentu sira kampaña eleitorál. Obrigadu barak. Ha'u hanoin iha kolega sira ninia ideia dehan katak joven nia partisipasaun iha partidu polítiku másimu, maibé la hetan konsiderasaun ka la hetan atensaun ba aspirasaun joven nian. Partidu. Entaun, primeiru, atu dehan katak ita koko para labele jeneraliza ba partidu hotu-hotu ho nia mekanizmu hanesan ne'e. Tanba kestaun rejimentu, ha'u koko koloka asuntu ne'e ho kuidadu tebetebes atu pronunsia. Primeiru, iha partidu polítiku balu ne'ebé ke governa hela governasaun ida-ne'e, nia iha nia mekanizmu no prosedimentu rekrutamentu ba kuadru sira. I nia iha nia mekanizmu no nia prosedimentu rasik atu rona joven sira-nia lian. No kualkér diretiva ne'ebé maka atu foti sempre liuhusi konsultasaun a nivel to'o kuadru sira iha baze. Entaun, partidu ida-ne'e, ne'e rona, ne'ebé labele dehan katak partidu hotu-hotu la rona joven nia lian, lae, ha'u diskorda. Ne'e ida, ne'e ida primeiru. Segundu, dehan katak katuas sira, avó sira, fundadór sira, maun-boot sira, seidauk fó konfiansa ba joven sira. Buat ida konfiansa ne'e konkista. Ne'e ezersísiu, dezeña ona tátika, halo diagnoza ba ó-nia estratéjia. Konfiansa ne'e konkista, la'ós atribui. Oinsá mak ó atu ezamina atu to'o iha ne'ebá. Primeiru, dixiplina, lealdade, ne'e komponente ida atu to'o iha konfiansa ne'e atu hetan atribuisaun. Entaun, konfiansa la'ós tuur-tuur ita bá dehan, "Ah, bá fó konfiansa ha'u karik ida-ne'e." Pelumenus ita prova lai husi ita-nia dedikasaun, ita-nia dezempeñu espesialidade área ne'ebé mak ita atu bá. Ida-ne'e, obrigadu barak. Ha'u-nia hanesan ne'e. Statement datolu. Foin-sa'e sira la iha esperiénsia no koñesimentu atu lidera ka foti desizaun polítika. Di'ak, iha statement ne'ebá, foin-sa'e sira la iha esperiénsia. Kestaun la'ós ba kona-ba esperiénsia no matenek, maibé wainhira foti desizaun polítika. Wainhira ita ko'alia kona-ba foti desizaun polítika, ne'e buat ne'ebé mak sériu. Ne'e la'ós de'it kona-ba ha'u, ne'e la'ós de'it kona-ba maun sira ka mana sira, maibé ne'e kona-ba povu. So, wainhira envolve an iha espasu polítika, nia mental pressure ne'e boot liu duké, saida, ita-nia challenge, hanesan dezafiu ne'e la'ós kona-ba ita matenek ka lae, maibé kona-ba ita prontu ka lae. Dala ruma krítika sira mai la derrepente, even ita haree hanesan ita-nia planu, ita-nia estratéjia di'ak loos tiha ona, derrepente krítika ida mosu mai ita mós la expect. So it's more about ita-nia mentalidade atu cope ho simu krítika and deal ho, jere ho ema sira ne'ebé mak ita hasoru loron ba loron, oinsá presaun sira-ne'e labele fó impaktu ba ita-nia fokus atu kontribui ba dezenvolvimentu ne'e. So, ba ha'u personalmente, ha'u bele dehan, foin-sa'e Timor matenek barak loos. Matenek barak, esperiénsia, sira-nia depth of knowledge, expertise ne'e ha'u la ragu tanba even ita-nia foin-sa'e barak mak hetan akademikamente, hetan klasifikasaun hanesan cum laude iha nasaun liur. Bele kompete ho indivídu sira husi nasaun liur. Maibé nia problema ne'e mak when it comes to leading, managing, ne'e mental pressure. Di'ak, ha'u la konkorda ho statement ida-ne'e tanba hanesan ita hotu hatene katak la'ós foin-sa'e maka la iha kapasidade. Tanba ita haree, foin-sa'e barak maka envolve an iha organizasaun no grupu voluntáriu sira, no sira-nia envolvimentu ne'e hatudu sira-nia kapasidade lidera no jere. Entaun, atu dehan de'it katak sira la hetan espasu no oportunidade atu bele lidera no organiza. Agora ita ko'alia kona-ba foti desizaun polítika, hanesan ita hatene katak iha prosesu foti desizaun polítika sira-ne'e, maka karik ita envolve joven iha prosesu diskusaun sira, iha prosesu sira ne'ebé maka ita presiza atu joven kontribui sira-nia ideia iha ne'ebá, no sira bele entende prosesu sira-ne'e, sira bele iha kapasidade atu bele foti desizaun polítika sira, maske desizaun polítika sira-ne'e desizaun polítika ida ne'ebé ke boot. Tanba foin-sa'e sira ida agora ne'e, foin-sa'e sira ne'ebé maka iha kapasidade atu bele entende asuntu kompleksu sira. Tanba sira asesu ba informasaun, sira akompaña isu polítika sira, polémika sira ne'ebé maka akontese. Joven sira la iha esperiénsia no koñesimentu atu lidera no foti desizaun. Esperiénsia ne'e forma husi kondisoens ida. Kondisoens ne'e mak forma ema nia esperiénsia. Skala, esperiénsia ne'e la naturalmente moris mai lori kedas husi ita-nia vida, ita-nia CBB. Lójika, husi métodu berpikir ne'e hanesan. Entaun, ba ha'u se dehan joven la iha esperiénsia, ha'u la konkorda. Ne'e ha'u la konkorda. Esperiénsia ne'e forma joven, sai referénsia ita bele haree husi prosesu libertasaun da pátria. Koletivamente, sira organiza sira-nia an, la ho abilitasaun literária ne'ebé maka doutoramentu, mas oinsá sira konkista vitória até mai to'o 99. Ha'u hakarak lori uitoan referénsia. Ita-nia avó sira, ita-nia avó Mari halo negosiasaun iha rai-liur ne'ebá. Oinsá lori Timor nia sofrimentu, ita-nia avó Nana, komandu MCF. Oinsá dezeña luta ida-ne'e. Ne'e la'o esperiénsia ida ne'ebé ke sira aprende funu iha Kuba tiha mak mai hodi halo funu fali Timor, lae. Tanba ne'e mak atu konklui, tanba ne'e mak atu simplifika katak kondisoens ne'e mak forma ema nia esperiénsia. Se ita to'o kedas iha nivel konkluzaun katak joven la esperiénsia, lae, ha'u la konkorda ida-ne'e. Joven esperiénsia, fó fiar ba nia, fó konfiansa ba nia, nia lidera, nia bele, no nia bele fó solusaun. Ha'u-nia maun nia hatete ne'e, memang, serteza loos duni. Iha kolega balu iha koñesimentu ne'ebé ke di'ak, kompetente tebetebes, mas to'o iha nivel desizaun ne'e, sira dilemátiku, no la brani. Mas buat ida maka ha'u sempre afirma, no ha'u sempre alerta fatin-fatin. Koñesimentu de'it la natoon, se hakarak halo mudansa radikál, brani iha desizaun. Brani iha desizaun. Joven tenke brani iha desizaun. Desizaun ne'e tenke brani. Koñesimentu la natoon. Se koñesimentu bele halo konseitu ne'e oioin, aspetu tékniku, polítiku, kebijakan, administrativamente, legalmente, kapás tebetebes. Mas desizaun atu foti para favór ba interese ida-ne'e mak la iha. Ó-nia mentalidade ne'e down, ó nunka bele atu halo mudansa. Koñesimentu la natoon kuandu la ho brani tan. Koñesimentu tenke tau hamutuk, integra ho, tenke mistura ho ita-nia mentalidade. Brani iha hola desizaun. Ba iha statement ida-ne'e, ha'u la konkorda statement ida-ne'e. Tanba hanesan ohin maun sira ko'alia ona, maun Novelino sira ko'alia ona, katak joven sira atu ko'alia esperiénsia, joven sira esperiénsia, joven sira tenke iha brani foti desizaun. Maibé, joven sira brani foti desizaun, la'ós de'it brani foti desizaun, maibé brani foti desizaun iha ne'ebé, iha fatin ida ne'ebé. Iha duni espasu ba joven sira atu foti desizaun ida-ne'e ka lae. Iha duni tempu no oportunidade ba hodi rona joven sira-nia lian ka lae. Entaun, ha'u konkorda tebes ho maun Novelino nia liafuan ne'e katak joven sira tenke brani foti desizaun. Joven sira-ne'e iha esperiénsia para atu lidera duni. Maibé, fila fali ba partidu polítiku ida ne'ebé maka bele fó espasu ba juventude sira hodi espresa, hodi foti desizaun ida-ne'e. Obrigada. Di'ak, ha'u absolutamente la konkorda ho statement ida-ne'e tanba foin-sa'e barak maka prova ona sira-nia skill lideransa iha área no iha fatin oioin iha Timor-Leste. No mós ha'u hetan dadus ida husi Asosiasaun Juvenil, asosiasaun ne'e naran Asosiasaun Alumni Parlamentu Foin-Sa'e Timor-Leste. Sira halo peskiza no rejista grupu juvenil around 300 até 400 e tal joven ne'ebé maka halo grupu hodi halo atividade produtiva sira hanesan kapasitasaun, i depois halo atividade produtiva sira hanesan ortikultura, agrikultura. Além de ne'e, sira mós organizasaun ka grupu juvenil balun maka lidera atividade boboot sira hanesan fórum diskusaun formál sira no sira seluk tan. I depois la'ós ida-ne'e de'it. Ita-nia joven timoroan barak mós hatudu ona sira-nia abilidade lideransa ida ne'ebé ke ita labele kestiona ona, tanba joven barak maka reprezenta ita-nia nasaun Timor-Leste, hodi tuir exchange program iha rai-liur, reprezenta ita-nia nasaun, hodi bá tuir fórum diskusaun formál sira iha rai-liur, hodi hato'o sira-nia ideias, ne'e hatudu ona katak, hatudu momoos ona no balun tuir, balun reprezenta ita-nia nasaun Timor-Leste, hodi tuir kompetisaun iha rai-liur, no sira konsege sai primeiru lugar. So, saida maka ha'u hakarak highlight iha ne'e maka, ita labele kestiona ona abilidade lideransa husi joven Timor-Leste. Sira iha lideransa ona, maibé fila fali, hanesan ohin kolega barak maka mensiona ona katak fatin, espasu, oportunidade maka menus loos ba sira atu sira envolve sira-nia an, envolve sira-nia lian iha prosesu foti desizaun sira. Ya. Ha'u sente hanesan ne'e de'it. Em primeiro lugar, ha'u diskorda ho statement ida-ne'e, tanba statement ida-ne'e be, em jerál, atu dehan katak ha'u konkorda ho statement barak, ohin husi ami ida liña be diskorda sira-ne'e. Ami blok diskorda sira-ne'e, husi lokus ne'ebá tenke to'o ne'e. Tanba ha'u konkorda dehan katak koñesimentu ne'e mais prátika. Depois be esperiénsia ne'e mós mais prátika. Agora prátika ne'e mak la hanesan. Em medida ke nia tarefas, nia vida, nia esperiénsia fatin barbarak, nia koñesimentu mai husi eskola liur ka, rai-laran ka, i eskola públika, privadu ka, la hanesan. Ha'u-nia prátika ne'e mós forma husi ne'ebá. Agora se ita kompara ita-nia prátika ho ita-nia lideransa sira uluk sei joven ne'e, ita la hanesan. Ita situasaun ida ke la hanesan, ita tempu ida ke la hanesan. Entaun, kada, ema baibain dehan katak tempu ne'e mak inan ba sá, sivilizasaun, entende? Nia fó oinsá karakter ida forma, ba sira hotu. Agora, ita-nia koñesimentu no prátika ne'e agora daudaun ne'e ezije la, tempu agora ne'e ezije. Joven foun nia responsabilidade istórika foun ne'e saida? Ne'e ka lae? Joven uluk inisia ona be luta ba independénsia. Ita agora ne'e oinsá, luta ba saida? Ba dezenvolvimentu ka ba saida? Ba prosperidade nasionál ita-nian. Entaun, joven nia, agora ita-nia sasukat ba koñesimentu ho esperiénsia ne'e, mak tenke ser haree ba ne'ebá. Tanba situasaun la hanesan, entaun ita tenke ser provas, liuhusi prátika. Hatudu husi prátika ida katak ami mós bele konkista, ami mós bele realiza, mehi ba ida, hanesan ohin ita dehan katak dezenvolvimentu ida ke loos, ka ema bolu be, agora kan baibain ita sempre dehan katak libertasaun etapa ita-nian. Libertasaun pátria, ou libertasaun povu, ou libertasaun pátria, agora ba libertasaun povu. Agora modelu libertasaun povu oinsá ne'e, ne'e papél joven nian para atu responde. Modelu ne'e saida? Modelu ne'e ita gusur ema arbiru sein, ne'e ka? Modelu ne'e dezenvolvimentu ne'ebé mak sustentável pro ema no planeta ka? Dezenvolvimentu ne'ebé mak ita haree ba profit de'it? Ne'e ka lae? Ne'e joven nia be koñesimentu no esperiénsia teste ho situasaun mundu foun ida ne'ebé mak ita hasoru ne'e. Entaun, ba jerasaun tuan sira mós labele dehan katak ami-nia esperiénsia ne'e liu imi hotu, la iha. Mas ohin ha'u-nia kolega dehan katak presaun sosiál ne'e ho uluk ho agora diferensa, la hanesan. Entaun la, sira-nia difikuldade uluk ho ita-nia agora la hanesan. Ida-idak nia situasaun rasik. Entaun ne'e mak ha'u hanoin joven sira agora ne'e presiza identifika rasik nia an. Nia tenke ser iha be responde ba xamada foun ida para atu luta ba be libertasaun povu ida ke loloos. Ha'u, ami iha esperiénsia, ami organizasaun polítika ke iha membru besik de 100.000 pessoas, joven. Ami-nia estrutura tama to'o aldeia, buat sira hotu. Signifika joven sira-ne'e iha hela espíritu atu kontribui mudansa ne'e iha. Entaun, saida mak ita presiza, ha'u konkorda ohin, ita-nia kolega sira ohin dehan katak presiza plataforma ida para ampla, interjerasionál, inkluzivu. Ampla signifika luan, be interjerasionál, katuas ho ferik sira, joven, labarik hamutuk, labele katuas mesak de'it, joven mesak de'it. Ita mós tenke aprende sira. Ne'e ka lae? I inkluzivu. Ema ho karakter oioin, ne'e. Ida-ne'e mak ita presiza, joven agora presiza resposta ba ida-ne'e. Statement dahaat. Se karik la iha reforma estruturál, partisipasaun foin-sa'e nian iha polítika sei nafatin sai hanesan checkbox de'it duké lori mudansa transformativu. Alright, bazeia ba ha'u-nia observasaun pesoál, ha'u konkorda ho statement ida-ne'e. Tanba ha'u observa katak ha'u refere liu ba iha estrutura sira iha partidu polítiku no mós kargu importante no pertinente sira. Iha kargu, ezemplu hanesan kargu makro, ka estrutura makro iha partidu polítika. Ha'u haree barak liu maka prenxe husi ita-nia líder senior sira. Ka menus loos prezensa husi joven sira iha estrutura laran. I depois iha kargu pertinente sira hanesan iha governu, deputadu, diretór, no sira seluk tan. Ne'e mós menus loos prezensa husi joven sira iha laran. No ita, Timor-Leste ne'e ita ukun-an ona durante dékada rua nia laran ona. So, tuir ha'u-nia hanoin, tempu ona atu ita envolve ema hotu-hotu iha sistema nia laran, liuliu maka ema sira ne'ebé mak ho idade produtivu hela. Se la iha maka, ha'u fiar katak ita-nia desizaun sira ne'ebé maka ita halo la reflete ba iha ita-nia situasaun ne'ebé ita-nia sosiedade em jerál hasoru. Yeah, that's my opinion. Obrigada. Ba statement ida-ne'e, ha'u konkorda statement ida-ne'e katak presiza iha reforma estruturál ba iha partisipasaun foin-sa'e sira-nian. Fila fali, ha'u ko'alia katak fó espasu ba foin-sa'e sira iha partidu polítiku. Entaun, iha reforma estruturál ida-ne'e maka tempu ba iha fó espasu ba foin-sa'e sira atu bele hola parte iha estrutura partidu polítika nian, hodi bele foti desizaun sira ne'ebé maka iha nivel partidu polítika nian. Entaun, la'ós de'it foin-sa'e sira, maibé reforma estruturál ida-ne'e mós bele fó kuota ba feto sira, fó kuota ba iha komunidade sira ne'ebé mak vulneravel, katak iha partidu polítiku ne'e tebes, partidu polítiku ne'e rasik tenke reforma estruturál ne'ebé maka inkluzivamente. Katak iha partidu polítiku ne'e fó duni tempu ba foin-sa'e sira, fó duni tempu, espasu ba iha feto sira, hodi bele hola parte iha estrutura, hodi bele foti desizaun polítika nian. Primeiru, ha'u sempre hatete katak labele haluha ita mós tenke la'o jerasaun foun hamutuk ho ita-nia aman sira, avó sira. Sira ninia legadu ne'e, oke, prontu. Ne'e sai hanesan lisaun aprendizajen istória nasionál. Tenke hamutuk, tenke mistura. Se katuas sira la halo akompañamentu ba ita, ita lakon ita-nia diresaun. Mas mós, se espasu iha nivel desizaun sira maka domina de'it mós husi katuas sira mós, ita lakon ita-nia futuru. Entaun rua ne'e tenke la'o hamutuk. Ha'u hanoin tenke kompleta malu. Tanba ne'e mak ha'u hanoin momentu ona, no oportunu ona, kada partidu polítiku sira tenke ona halo ona kadernizasaun, rejerasaun ba ninia kuadru sira. Halo rekrutamentu polítiku sira, ba kader sira, tenke ona fó espasu ba líder foun sira atu mosu. I iha organizasaun ida polítika ida ha'u envolve ba, ida-ne'e agora ami la'o, eziste hela. Iha organizasaun intelektuál sira ne'ebé halo rekrutamentu ba profisionais tékniku espesialidade sira. Agora oras ne'e la'o ona manas, joven sira to'o iha baze, hotu-hotu tuir formasaun, hotu-hotu iha koñesimentu para atu prepara an hodi simu estafeta wainhira katuas sira fó konfiansa. Ami preparadu i prontu ba situasaun ida-ne'e atu simu responsabilidade. Di'ak, iha statement ne'e ha'u la konkorda, em prinsípiu, iha partidu polítiku ne'ebé ha'u envolve ba, ami sempre iha mensajen ida ne'ebé ke motiva ami katak hanesan ne'e. Ita hamriik ho ita-nia aman sira, ita sei hateke dook liu no hanoin luan liu. Ne'e mak, ho mensajen ida-ne'e mak sempre motiva ami katak ita nu'udar oan, ita presiza nafatin ita-nia aman sira-nia akompañamentu, ninia korajen atu nune'e bele diresiona ita-nia polítika ida ba dook nian, ba kleur nian. Labele barak nian i lalais liu nian. Tanba ne'e, ba statement ida-ne'e, kona-ba reforma estruturál, ne'e buat kompleksu ida, ne'ebé ita labele tenke halo ohin ka aban. Tanba iha nivel partidu sempre mai ho ninia figura sira, ninia estrutura lejítimu sira ne'ebé hetan konfiansa liuhusi kongresu, liuhusi konferénsia. Tanba ne'e, ita labele distinge katak ita tenke enkaixa de'it ema ho idade ne'ebé konsideravel hanesan foin-sa'e. Maibé tenke misturadu. Ha'u agree, ha'u konkorda statement ne'e tanba, em primeiro lugar, tanba ita-nia tema diskusaun ohin loron ne'e kan joven iha desizaun polítika to. Entaun joven ne'e kan nia tenke ser be progresivu. Progresivu signifika nia ne'e tenke ser be hamlaha ba mudansa. Joven ne'e tenke ser independente, pensamentu independente. Joven ne'e tenke ser sientífiku. Joven ne'e tenke ser karakter be Amu Papa ne'e karik dehan tenke ser barullu. Ne'e kan Amu Papa nia mensajen ba ita joven sira. Joven tenke ser barullu. Entaun joven tenke ser asume nia papél barullu ne'e. Se katuas sira halo buat hotu hakmatek iha injustisa, entaun tenke ser halo barullu. Halo barullu, buat sira hotu. Entaun fila fali ba pergunta. Fila fali ba pergunta kona-ba reforma estruturál. Ne'e, ha'u-nia pergunta ne'ebé maka joven sira hotu-hotu iha Timor laran presiza estuda pergunta ida-ne'e. Tanba se iha buat ruma la di'ak, se joven dezempregu barak, entaun signifika iha kondisaun estruturál ida ne'ebé maka impede joven sira la iha servisu. Entaun, kuandu joven sira la iha edukasaun di'ak, entaun signifika iha sistema edukasaun ne'ebé estruturalmente la funsiona didi'ak. Entaun joven nia funsaun mós ida. Kombate be estrutura ne'ebé mak impede be dezenvolvimentu edukasaun. Kombate be estrutura ne'ebé maka halo be joven sira la bele dezenvolve sira-nia an, dezenvolve sira-nia skill, dezenvolve sira-nia talentu, sira-nia abilidade, sira-nia poténsias, buat sira hotu. Entaun, kondisaun estruturál ne'e iha Estadu, iha partidu, iha aspetu kedas. Por ezemplu, iha ekonomia afeta ba Estadu mós, por ezemplu. Ekonomia halo ema nia bem-estar ladún sa'e, entaun katuas sira barak atu retire, pensiun. Pensiun mós susar. Entaun hateke bá, hateke mai, ita joven sira mós komesa gradua ona. Atu sa'e mós la bá, katuas sira atu sai mós la sai. Ha'u-nia kolega Novelino temi ne'e engarrafamentu jerasionál, ne'e terminolojia ida ke di'ak, terminolojia ida ke di'ak, ne'ebé reforma estruturál mak ne'e, tenke ser reforma iha Estadu, iha partidu polítiku, iha aspetu hotu kedas. Reforma estruturál ne'e signifika reforma ida ke radikál ona. Ne'e reforma ida ke ami joven mak tenke ser halo. Joven tenke ser demanda. Por ezemplu, joven la iha ativu ba partidu polítiku tanba joven la haree partidu polítiku hanesan instrumentu edukadór. Se partidu ne'e hanesan instrumentu ba libertadór, partidu tenke ser iha instrumentu atu eduka joven. La'ós eduka de'it joven, la kria kondisaun para joven aprende polítika ba liberta sira-nia an. Sees husi buat sira ne'ebé mak la di'ak. Entaun, atu dehan katak reforma estruturál ne'e, pergunta ida, liafuan xave ida ke ba joven hotu-hotu presiza estuda i presiza sei komitmentu duni atu, tenke ser iha komitmentu atu rezolve problema estruturál. Labele rezolve buat ema bolu kosmetik. Hanesan uza hela pinta hela oin, mas klaran ne'e fisul ho be jerawat nakonu hela. Kolega Fetsi keta hirus. La ofende imi de'it, favór. Oke, ha'u-nia hanoin maka ida-ne'e, maibé ha'u konkorda ho pergunta ne'e, ha'u sujere pergunta ne'e ema hotu estuda. Kona-ba statement ida-ne'e, iha inísiu kuandu atu mai, ha'u konkorda, ha'u konkorda. Maibé depois de maun Novelino nia statement dehan, atu lidera, atu iha influénsia ba desizaun polítika, tenke earn, la'ós atribui de'it. Tanba ne'e mak halo ha'u konkorda liután. Tanba ha'u hakarak earn. Personalmente ha'u hakarak earn. Halo ha'u brani liután atu konkorda ho reforma estruturál ne'e. Segundu, kuaze razaun hanesan ho maun Nando nian, kestaun ne'ebé mak ita hasoru ne'e mós estruturál. Entaun nia solusaun mós tenke estruturál. Se presiza reforma estruturál, entaun tanba sá lae. Ba líder senior sira, ha'u aseita ida-ne'e ho kondisaun, tenke iha mós coaching ka mentoria husi líder senior sira. Ita foti ezemplu konkretu husi nasaun Singapura. Wainhira sira-nia former president, señór naran Lee Kuan Yew, wainhira nia halo transformasaun ba Singapura nia dezenvolvimentu, povu sei hakarak hili nafatin nia atu sai prezidente, maibé to'o nia baruk, entaun nia deside sai advisor, sai mentor. So, ita hakarak ba ha'u, ha'u la hatene ho kolega sira seluk, ba ha'u nu'udar povu ida, ida-ne'e mak ha'u expect husi ha'u-nia líder sira. Iha momentu ne'ebé sira sente dehan tempu to'o ona atu fó joven sira, di'ak liu entrega ba joven sira, no sira fó mentoria. Tanba sá mak ha'u enfasia mós iha mentoria tanba hanesan ne'e. Hanesan ohin ita liga fali, joven sira kada vez gosta barullu. Maibé tenke barullu mós ho responsabilidade. Entaun, líder sira antigu, wainhira sira lead kleur ona, sira-nia responsabilidade boot. Sira halo servisu sein expect dehan ema atu selu sira hira. Jadi, ita hakarak ida-ne'e kuda ba joven sira. Maibé, wainhira ida-ne'e kuda ba joven sira, joven sira mós tenke brani, brani atu foti desizaun, brani atu komete erru de intelijénsia. Erru ne'ebé mak ita esplora buat foun, no ita hasoru, ita halo erru ida. So, ha'u hanoin, reforma estruturál ne'e ha'u aseita. So, iha ne'e ha'u hakarak enfaze de'it ha'u-nia statement antes ne'ebé ha'u dedika ba. Iha ha'u-nia statement ida dehan reforma estruturál ne'e la'ós dehan katak atu halo reformasaun estruturál ba hotu-hotu, and then ita hasai hotu líder senior sira, i depois tau de'it joven iha estrutura nia laran ne'e, la'ós, ha'u-nia maksud ne'e la'ós ida-ne'e, maibé ha'u-nia maksud ne'e mak ha'u hakarak highlight liafuan ida inkluzivu ne'e. Inkluzivu ne'e iha reforma estrutura nia laran, ne'e mak hanesan maun Nando mós mensiona katak hamutuk ho ferik sira, katuas sira, joven, feto no mane no ema hotu-hotu, iha sistema ka estrutura ida nia laran para ideia ne'e, ne'e para ideia ka desizaun sira ne'ebé sira halo ne'e bele reflete duni ba problema ou ba isu ne'ebé maka sosiedade em jerál hasoru. Statement dalima. Parlamentu Nasionál tenke iha espesífiku kuota ba foin-sa'e sira ho idade 18 to'o 28. Ha'u la konkorda ho statement ida-ne'e, tanba tuir ha'u-nia hanoin, se wainhira ita fó kuota ba grupu balun, ne'e indiretamente ita konsidera katak grupu ida-ne'ebá ne'e grupu vulneravel. Ita joven la'ós grupu vulneravel. Tantu mais feto, tantu mais mane, sira la'ós grupu vulneravel. No ita ninia Konstituisaun Repúblika Demokrátika de Timor-Leste iha artigu 47, se ha'u la sala, iha ne'ebá hateten katak wainhira sidadaun hotu-hotu ne'ebé maka iha idade 17 anos ba leten, nia iha direitu atu hili no ema hili. No, if I'm not mistaken, la iha artigu espesífiku balun iha KRDTL ne'ebé maka mensiona no limita idade joven 18 anos ba leten hodi sira sai deputadu. So, tanba sá mak ita halo tan kuota? Ha'u sente ita la presiza halo kuota, maibé ita presiza maka fó oportunidade hanesan ba ema hotu hodi envolve sira-nia an iha kargu ka iha pozisaun saida de'it maka sira hakarak. Oke, ha'u aseita ho statement ida-ne'e. Tanba Parlamentu Nasionál presiza duni iha kuota ba foin-sa'e sira. Maibé ho idade ne'ebé mak ita bele aumenta katak idade foin-sa'e nian, ita lalika limita to'o 28 anos, maibé ita bele aumenta to'o 35 anos, katak idade foin-sa'e nian husi 18 to'o 35 anos. Entaun, oportunidade di'ak tebes ba iha juventude sira ne'ebé mak hola parte iha partidu polítika, so ita dehan katak, if you want to, hakarak tama iha Parlamentu Nasionál, ou hakarak atu lidera buat ruma, you have to earn it. Entaun, ne'e oportunidade di'ak ba joven sira atu hola parte iha partidu polítika, hodi bele aprende, hodi bele prepara sira-nia an, para hodi bele sai joven ne'ebé mak hola parte iha Parlamentu Nasionál, para bele lori joven sira seluk nia lian, no bele lori mós povu nia lian. Obrigada. Obrigadu barak. Primeiru atu dehan katak ha'u konkorda Parlamentu Nasionál tenke iha nia reprezentante ne'ebé maka mai husi fileira juventude nian. Ne'ebé mak tuir hanesan ohin mós pergunta ne'e koloka, tinan 18 to'o 27. Agora, kestaun ne'e maka tanba sá mak tenke ha'u konkorda. Tanba atu fundamenta katak joven nia reprezentasaun ne'e tenke reprezentativu duni. Indivíduu ne'e tenke duni ho idade ne'ebé maka tuir hanesan saida maka ita define. Se lae balu dehan joven, mas idade 40 ba tiha ona, 50 tiha ona, mas dehan nafatin sei joven, reprezenta nafatin joven. Ne'e maka ne'e ita presiza hadi'a asuntu ida-ne'e. Loos duni katak atualmente iha Parlamentu Nasionál, husi dadus internasionál, Parliamentary Union, iha ne'ebá 3.1% ne'e maioria husi 31 to'o 40. Agora daudaun ida husi 30 mai kraik seidauk iha, ne'e faktu, ita labele eskonde. Entaun, saida maka ita presiza para atu haree ba oin maka partidu polítiku sira tenke haree ona mekanizmu ezersísiu para ninia rekrutamentu, ba atu nia reprezentasaun iha lista ne'e, pelumenus bele reprezenta mós joven sira ne'ebé maka ita konsidera katak 74% ne'e maioria totál populasaun ne'e bele reprezenta. Iha tan mós mekanizmu seluk ida, polítika governu atuál, ita haree ona katak tinan oin sei hakat ba eleisaun eleisaun munisipál, ne'e, dezenvolve integra ona ba iha ita-nia baze. Entaun, iha ne'e mós mekanizmu di'ak ida para joven bele hola prezensa. Reflete fila fali argumentu antes ne'e, ha'u repete, katak podér ne'e konkista, ne'e la atribui. Oinsá atu to'o iha konkista mak ezersísiu, estratéjia, dezeña tátika hotu-hotu. Entaun, fila fali ba ita-nia munisípiu, iha ne'ebá ita bele kandidata ita-nia an ba membru parlamentu nivel munisipál, nivel lokál, para oinsá atu ita-nia populasaun sira bele haree hateke nia figura. Ne'e mekanizmu ida. Maibé mós atu dehan partidu ida atualmente agora ha'u iha ba, agora daudaun fó prioridade liu ba joven sira, sempre konsidera joven ne'e tenke hetan priviléjiu. Joven ne'e tenke prioritiza duni. Entaun, ba oin, partidu ida-ne'e haree loos joven duni, para oinsá atu reprezenta sira-ne'e, nia maluk joven sira, liuliu asuntu kontestu juventude iha Parlamentu Nasionál, inklui ezekutivu, lejizlativu, joven tenke iha liña frente. Ha'u hanoin hanesan ne'e. Ne'e la'ós kampaña. Di'ak, kona-ba statement ne'ebé kona-ba kota ba idade, ha'u diskorda tanba ne'e ita hatudu fali katak grupu balu espesiál liu, ita implementa fali rejime espesiál ba grupu balu ne'e. Hanoin ne'e sente ladún furak tanba iha lei partidu polítiku mak orienta ona katak sé mak atu sai membru do Parlamentu Nasionál bazeia ba lista. Ne'ebé partidu eleje ba tuir lista, ne'ebé entrega ba CNE. Tanba ne'e, ita tenke kumprimenta ba lei partidu polítiku ne'ebé iha. Ha'u la konkorda ho statement ida-ne'e, tanba se ita tau kuota ba foin-sa'e sira, ne'e ita bele dehan katak ita seolah-olah ne'e ita kasian ba foin-sa'e sira. Entaun, ezemplu hanesan iha partidu polítiku ida ne'ebé maka nia tau kuota ba foin-sa'e sira. Entaun, bele mós, karik partidu polítiku ne'e hetan votus barak no nia ba iha ukun, ita bele dehan mós foin-sa'e sira sei hola parte tanba kuota ne'e. La'ós tanba sira iha kapasidade ka haree ba sira-nia kualidade ne'e mak sira bá hola parte. Maibé tanba mós haree ba kuota ne'e. Entaun, ita presiza atu haree no fó ba foin-sa'e sira hola parte, ne'e tanba ita fiar katak sira iha kapasidade atu lidera, la'ós tanba kritéria prosedural sira-ne'e. Di'ak, obrigadu. Ha'u diskorda ho statement ida-ne'e, mas ba kuota ne'e mós importante hotu. Iha luta demokrátiku ne'e kuota ne'e mós importante. Nia, liuliu demokrasia prosedurál iha Timor-Leste ne'e. Para iha mudansa de pensamentu. Iha, ne'e hanesan reforma ki'ikoan ida iha partidu polítiku i pensamentu polítiku ita-nian. Maibé ida-ne'e la'ós estruturál. I la'ós substansiál. Substansiál, loloos ne'e, la perlu joven barak mak ne'e, ne'e temos di'ak hela. Katuas barak, maibé joven balun mós katuas. Ne'e lae? Iha katuas balun ne'e mak iha hanoin joven liu. Iha katuas balun ke atitude hanesan labarik, mas polítika anti joven, anti labarik. Entaun, polítika ne'e la'ós kona-ba performa, la'ós kona-ba identitas, la'ós kona-ba joven. Joven ne'e elementu ida importante tebetebes. Tanba joven ne'e, kuandu ita utiliza didi'ak, mobiliza didi'ak nia forsa, nia sai instrumentu pozitivu ida ba mudansa. Kuandu ita uza nia ho meius sala, nia ba objetivus ne'ebé mak ha'u hanoin karik. Ne'e mak ita-nia rai agora akontese ne'e. Ha'u kontente tanba hola parte iha partidu polítiku ruma ida ne'ebé maka iha nia baze ne'e, juventude mak motór ba partidu ne'e. Juventude mak baze ba partidu ne'e. I partidu ne'e mós kontinua sei moris tanba joven sira. Tanba ha'u-nia observasaun direta haree katak joven sira barak agora daudaun envolve, hakarak envolve iha partidu polítiku. Dalan ne'e mak la iha. Maibé ami kria dalan. Agora daudaun ita kria dalan. Hanesan ita dehan katak tenke kria plataforma ida ne'ebé maka bele akomoda hotu juventude ne'ebé mak ho identidade joven. Plataforma ampla, inkluzivu i plataforma ampla, inkluzivu i interjerasionál. Ida-ne'e, ha'u hanoin, ha'u iha instrumentu iha ami-nia partidu polítiku. Por ezemplu, reprezentante ka sekretáriu jerál de juventude, husi organizasaun partidu polítiku ami-nian, iha desizaun ne'ebé maka mengikat iha desizaun partidu. iha kualkér enkontru, nivel partidu, atu orienta partidu karik hasai deputadu ne'ebé mak ko'alia la loos. Entaun, ha'u atu dehan katak la'ós kestaun joven mak barak iha ne'ebá, la'ós katuas mak barak iha ne'ebá. Importante nia polítika ne'e defende joven ka lae. Ha'u atu fó komparasaun hanesan ne'e. Se ó joven, ó deputadu, depois ó vota a favór orsamentu ne'ebé mak redús orsamentu ba empregu, hanesan iha agrikultura, redús investimentu iha saúde, edukasaun. Ó la'ós joven. Signifika ó destroi joven nia futuru. Sama aja, ó-nia pensamentu katuas. Ne'ebé ha'u-nia pozisaun ida-ne'e, maibé kuota importante, maibé ita presiza halo liu kuota. Ha'u diskorda, duké ita kria kuota, di'ak liu énfaze lei ne'ebé mak ohin kolega mensiona ona. Tanba ita la hatene nia porsentu atu susesu. Segundu, kestaun ohin, kestaun loloos ne'e iha influénsia desizaun polítika. Entaun, ita hakarak hadi'a estruturalmente, joven sira ne'ebé mak foin-sa'e sira, se kuandu ita hakarak foin-sa'e sira bele konkista, bele earn influénsia desizaun polítika, prepara kondisaun no plataforma. And that's a wrap. Right. So, ida-ne'e maka diskusaun kona-ba foin-sa'e sira-nia partisipasaun iha polítika. Karik kolega sira ohin loron aprende ona buat balun husi ita-nia diskusaun ida-ne'e, no karik iha komentáriu balun, keta haluha uza kolom komentáriu hodi fó mós imi-nia hanoin kona-ba ita-nia deklarasaun ou statement sira-ne'e. Right. Tanba ami rua ela gosta tebes atu haree imi-nia komen sira iha ami-nia social media. Yep, and that is it. Hopefully, imi enjoy ita-nia episódiu da ikus. Da ikus, yes. No keta haluha atu follow ami iha ami-nia social media sira, hanesan TikTok, Facebook, Instagram, no YouTube, everything at Gen Z Talk Timor Leste. And we'll see you guys in the next program. Bye.